Tikola ko. Tikola ko. Guidance, ba't guidance? Sino guidance? Tikola? Tikola ko, ano yun? Tikola ko. Ha? Ano yun? Ba't guidance? Anong guidance dun? Tikola? Cola? Ano yun? Cola na soft drinks yun eh. Cola, tikola. Tikola ko. Sarah Sepherd. Tikola. Guidance! Guidance! Sorry, loading! Guidance ka, hotdog ka mo! Bad mo! Bantos! Bantos ka! Hotdog! Guidance ka pala! Ba't yung pangalan mo? Parang soft drinks lang ah! Guidance! Sorry, guidance mo nga yan! Guidance ka nga! Hotdog ka! Pista niya yan ah! Si Cola! Pista niya si Cola! Hotdog ka! Yan yung patiris? Sobrang init. Summer na summer na. Masarap uminom ng juice. Meron ako dito. Tangga mo. Giling na. Sabi siya. Ay, sorry! Sorry, nag-auto up. Sorry!